Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн Эдуард Карлович Пекарскай аатынан Игидэй орто оскуолатыгар ыалдьыттыы кэллим. Сабыс-саҥа наһаа үчүгэй оскуолалаахтар эбит. Онно дьэ бу оскуолаҕа интэриэһинэй туох дьарыктаах оҕолор баалларын билин эһиэхэ көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги бу бастаан тилдиэн программа оҥорорбут. Электроннай, но биһиги сэттэ диэн хаһыат таһаарабыт. Бастаан тилдэ диэн программаҕа уган бараммыт, оннук ол электроннайбытын флешкаҕа уган баран хаһыакка оҥоробут, хаһыакка киллэрэбит. Дьити курдук күндү көрөөччүлэр хаһыат оҥоруута сүрдээх уустук дьыала уонна тэтэгэ элбэх бириэмэни, болҕомтону, тулууру эрэйэр. Бу хаһыат оҥорор санаа идея туохтан киирбитэй эһиэхэ? Бастаан тохсус кылаастар хайааттара, ыыппыттара барыта. Онтон кинилэр быйыл авиалаах буоланнар бэйэтинэн хайааттара. А, чону улахан кылаастарта утумнааҥҥы тыллыыр Дьэ ону бу оскуолаҕа хаһыат оҥорорго тугу билиэххэ нааданый уонна туох ыарахаттар баалларый? Туох компьютерынан хайдах үлэлиири билиэххэ наада, уонна программалары арыйарга регистрацияҕа ыҥырыы ыарахан буолааччыны. Биһиги бу бастакы номербыт оскуола үлэһититтэн интервью ылыммыт маннык Харка таарабыт История ылыгынан. История ылыгынан диэн. Онтон иккис былаана Иккис Иван Чабочара диэҥҥэ биһиги руководительбыт Варвара Константиновна оҕолорго айымньы суруктара хайыр киллэрэр бэйэ үчүгэйдэри талан. Онтон бу сонуннар диэн иккис руководительбыт Саргылана Анатольевна оскуолабыт сонуннарын киллэрэр. Биһиги отуттуу хайата таһаарабыт, онно отуттуу койго атылыбыт. Ыйга отуттууну таһаарабыт. Улаата ыйга тоҕус мөһөҕө дохуот ылаҕыт дии. Аха. Дьэ бу хас биирдии нөмүргүт уратытын киллэрэргитин хайдах сөбүлээҕитий? Бииргэ токуйдугут дуу, эбэтэр идеяны хантан эрэ атыыһыттан көрөҕүт дуу? Эбэҕэ токуйдаан таһаараата. Онтон дьон үксүн ханнык рубриканы сэҥээрэр эбитий? Дьонно атын барытын сэҥээрээччилэр. Ээ, атын биирдэ эмэ хаһыаккыт ордон хаалбыта да? Былааччы да? Аха, ону хайдах кыайбыккытый? Хаһыат ордубатын курдук, барыта барарын курдук тугу эрэ токуйдаабыккыт да эбээҕит ньыма. Ээ, Онно хаһыаккыт сыл аайы хайаан иһэр эбит дии? Сырыы аайы страницата Элбээн, хаартыската элбэх. Биһи бу алтыс номербыт, бэһис номербыт ичэ Он тутан көрдөрөҕүт? Чуранчик. Чурапчыга Дьылын диэн дойдуга бараммыт ичи Сайдам хаһыаты кытта эмиэ үлэлэһэн ылбыппыт. Онно биһи материалбытын хомуйан бу хаһыат таһаарбыппыт. Онтон холобур иһин биир 30 киһи диэн аҕыйах курдук эбит дии. Онтон Ол аата үксүн дьоннор телефоҥҥа эҥин көрө үөрүйэхтэрэ буолуо да? Аны бэһинээн туох буоларый хаһыат үлэтиэ? Программаҕа олоробун электронныйга. Мин суруйабын уонна тохтору хаһыатын оҥоробут. Журналисткын диэн. Антон зам журналист диэн. Антонын? Мин журналистпын. Эмиэ онон новости оннук мана суолуннары суруйабын. Там мен журналист буолан Петродалиев. Атыкыга сайдам нехаятыгыта күрэхтэһэ Сайдам хаһыаттара хаһыаттарга журналистарга тохтуохтаах күрэхтэһии. Онно биһиги хаһыаппытын хайыахтаахпыт көрүөхтаахпыт. Дьэ, конкурска кыттаргытыгар ситиһиилэри баарабын, онно хаһыаккытын элбэх киһи сэҥээрдин, хаһыаккыт сайдан истин, онно тэгэ дылы хайп сонуннары таһаараргытыгар. Аха. Биһиги каналбытыгар подпискаланын! Дьэ билигин мин Аргунова Айтабын, алтыс кылаас үөрэнээччитэбин. Мин бу сахалыы туох сумка тигэ сылдьабын. Ол бастаан сахалыы оһуорунан киэргэтэн баран бу муннуктары тигэн биэрэбин. Онтон былаана бу маннык хайаан биэрэбит. Кырыйан баран үчүгэйдик маннык. Туттаран биһэбит. Бу биһи сыттар хааларын тигэбит, хахылыы тохтоох. Бу улахан сыттыктар хаалара. Оннук иһиттэн бэйэбит бастаан бу мантыгын туспа тигэбит. Онтон бу үдүтүнэн маны хайан баран бу туттаран биэрэбит өссө үчүгэйдик. Оттон өссө биһи маннык аппликациялары хайыбыт. Маннык арааһынай туора дьоннор туттарын кинилэр хайыбыт. Онно массыынканан оннук тигэн биэрэбит. Күҥҥэ хас чаас дьарыктанаҕыный? Эбиттин киһэ мээнэ свободный булахпыйын. Маннык гыналлар дии бу. Былыргы тугунан оҥоллубут. Дьүкэ. Ээ, те. Былыргы ньыматык. Лайфхак. Ити күннэн Минатын Турнина Нарьяна, мин алтыс класска үөрэнэбин. Мин хос-хос эһэм Лука Николаевич Турнин. Мин алта саастаахпар бу хомуу үөрэхтээбиттэрэ. Уонна бонус суруктаах. Үтүө күнүнэн мин аатым Бурмистрова Варя. Эн Corel программалыыгын да? Ээ, тугу оҥороҕунуй? Открытка. Ээ, аккырыкаатын бэйэҕит таһараҕыт. Аха. Ээ, сөп. Оччоҕуна эн фотостудия хайысхатынан үлэлиигин да? Биһи курдук сөбүлүүр дьарыктаах буолун, лайкта туруорун.